Namba nene ya ene nthĩ nĩyeyumĩlya ĩsesonĩ ya kũkũna kula kũsakũa aũngamĩi ma kyama kya UDA ĩsesonĩ yĩla yatwaiwa ĩsesenĩ 132 sya kũkũnĩa kula sya Kibwezi East. Ĩseso yĩĩ ĩvanĩĩe kũsakũa aũngamĩi 20 ma kyama kya UDA kuma kĩla kĩsese kya kũkũnĩa kula, na vala katĩ wa aa 20, ana nĩ ma ndĩni, amũika ana, aĩmi ana, ataalamu ana kuma sekitanĩ kĩvathũkany'o katĩ wa angĩ. Mũlei Mũlinge atinda kw'o na atũtũmĩa ĩ livoti. Kĩtuonĩ kya kũkũnĩa kula kya sukulu wa mũsingi wa Ndaũnĩ ũla wĩ wodinĩ ya Masongaleni kaũntĩnĩ ya Makueni kavindanĩ kala namba ĩĩ ya ene nthĩ yeyumĩlya kũkũna kula sya kyama kĩĩ kya UDA. Kĩtuo kĩla kyakũsĩwe kĩtuonĩ kya Mĩtũngũnĩ wodinĩ o ĩsu, ĩla ĩ Vingonde na Ngomano wodinĩ ya Vingonde Nzambanĩ na ituo mbingĩ kĩlio mbungenĩ kĩĩ kya Kibwezi East kaũntĩnĩ ya Makueni. Twoona andũ maumĩla kwa wingĩ, mwaitũ moka kũkũna kula, imwana na atumĩa, kũka kũkũnĩa officials 20, nũndũ UDA ĩna mũvango wa 20 officials kwa kĩla polling station. Nĩtwenda andũ ma religious kana andũ ma kanisa, nĩtwenda professionals, nĩtũkwenda youth, nĩtũkwenda special interest groups, na nĩtũkwenda professionals, na pia andũ ma nduka kĩla polling station. Kĩlio mbunge kya Kibwezi East kĩ ituo 132 sya kũkũnĩa kula, vala kyama kĩĩ kya UDA kĩũsakũa awakilishi 20 kĩla wodi nthĩnĩ wa ũsakũani ũũ. Kĩla kyama kĩnoosie andũ tofauti kwa group, kĩla group, nĩ kana wĩsethĩa kĩla group nĩ represented. Wĩthĩe youth mena representative moo. Ona kũu kwa religious kana ala ma kanisa, twenda mũndũ ũme, twenda mũndũ mũka. Twathi kwa andũ ma nduka, wĩsaĩthya wĩna balance, twenda mũndũ wa nduka ũmwe, wĩna wa mũndũ ũme, na ũngĩ mũndũ mũka. Wĩsaĩthya kana i sector syonthe, kana andũ onthe me represented. Ona minority, ona physically disabled, metha me represented katika committee ĩno ya polling station. Ũsakũani ũũ wa kambe ũla wa kĩwango kya ward, ilio mbunge na kaũntĩ kũtwaĩwa vala waendee ilio mbungenĩ syonthe thanthatũ sya kaũntĩ ya Makueni, kĩvo Kibwezi West, Kĩlome, Kaiti, Mbooni na Makueni. Twamina ũsakũani wa polling station, twĩthi kwa ũsakũani wa ward, wĩthĩwe na officials ma ward. Tuma kwa ward, twende kwa constituency. Tuma kwa constituency, twende kwa county. Kwoou, ũmũnthĩ nĩw'o mwambĩĩo wa kula sya polling stations, wĩsaĩthya nĩtakwata atongoi 20 ma kĩla polling station, nĩ kana atongoi asu 20 mesa ũkwatĩanĩa na ala angĩ ma polling station ila ingĩ syonthe sya Masongaleni, sya Ĩvĩngonĩ Nzambanĩ, sya Mũtitũ wa Ndei na Thange, makasakũe atongoi ma ward na atongoi ma constituency yitũ ya Kibwezi East, nĩ kenda baadaye twĩsa ũkwata atongoi maitũ ma county ya Makueni. Mũtongoi TV kuma Mũtitũ wa Ndei kaũntĩnĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge.